Alors, quelques petits témoignages de guérison que nous avons reçus par Internet. Donc, merci à ceux qui nous les envoient, c'est très important. Témoignage de Jacques. En écoutant la prière des malades du mois dernier en replay, il y a eu la parole de connaissance suivante. Le Seigneur guérit une personne qui a une toux sèche incessante, ce qui la gêne beaucoup et qui gêne son entourage. Le Seigneur la guérit. Et j'ai immédiatement dit, Seigneur, c'est pour moi. Et j'ai été guéri instantanément. Je toussais nuit et jour depuis une bonne année. Un médecin m'a récemment diagnostiqué une pleurite sèche. Alors merci Seigneur, merci à toute l'équipe de Saint-Nicolas-des-Champs, merci à vous tous qui priez, alléluia. Jacques. Témoignage très court de Vaina, tout simple. Ma cousine Suzy est venue demander grâce pour moi après une urgence à l'hôpital. J'avais 4 abcès. Et cela faisait plus de 5 ans que j'en souffrais jour et nuit dans des douleurs terribles. Merci Seigneur, tout est parti. Le témoignage de Magali. Bonjour, voilà mon témoignage. J'ai eu un traumatisme crânien il y a quelques années. Alors que je n'avais plus mal au crâne, la douleur a rejailli récemment. J'ai ressenti des douleurs qui sont revenues la nuit, exactement à l'endroit du choc que j'avais reçu. Et puis cette semaine, la douleur a disparu. Ce jour-là, j'ai écouté en replay la prière des malades du 19 octobre, et c'est en l'écoutant que j'ai compris que le Christ lui-même était intervenu. Une parole disait précisément, une personne qui a des maux de tête dû à un traumatisme crânien, le Christ la libère. C'est exactement mon cas, et je n'ai plus de douleur. J'ai une icône du Christ dans ma chambre que je regarde et que j'embrasse régulièrement, que je remercie. Merci mon Dieu. J'ai encore une maladie grave par ailleurs, je sais que Jésus peut m'en délivrer et je vais continuer à regarder la prière des malades. Enfin, un dernier témoignage d'Aurélie. Bonjour, il y a 3 semaines, dans mon lit, j'ai vu le visage de Jésus avec des épines sur sa tête et un regard tellement souffrant et triste. Il y avait une phrase qui apparaissait « Aimez vos ennemis ». Je venais de lâcher un travail qui était au-dessus de mes forces. Je devais pointer l'heure d'arrivée, de départ, avoir un traceur GPS sur mon portable, 2 contrôles par mois pour pouvoir bénéficier d'une prime. Et pour couronner le tout, on était noté par couleur pour que tout le monde sache qu'on allait recevoir une prime ou qu'on allait nous la supprimer. Je n'avais jamais de date de contrôle, il me fallait être chaque jour compétente, viser la perfection. J'étais stressé et j'ai fini par dire à Dieu, aide-nous ou prends-moi, c'est trop difficile. Parallèlement, à la maison, ce n'était pas la joie. Une partie de notre temps était consacrée aux écrans et je n'arrivais pas à rectifier le tir avec les ados. Mon mari enchaînait problèmes de santé sur problèmes de santé. On se disputait par rapport aux enfants, à leur éducation. Je n'arrivais pas à accepter que mon mari donne des conseils aux enfants, qu'ils les reprennent. À chaque fois, je le contrais. Au niveau de la foi, je priais chaque jour, j'allais à la messe le dimanche, mais je ne pratiquais pas cette phrase, je n'essayais pas de la mettre en œuvre, « Aimez vos ennemis ». C'est alors qu'après avoir vu la tête de Jésus couronnée d'épines, j'ai vu mes péchés sur 9 jours qui me sont remontés, et même beaucoup plus jusqu'à quand j'avais 8 ou 9 ans, et je vais en avoir 40. Alors j'ai couru me confesser plusieurs fois sur 2 semaines à l'église. J'étais en combat, je n'arrivais plus à prier, à rentrer dans les églises, dire un chapelet, et en même temps, mon âme avait envie de prier sans cesse. J'ai donc essayé d'être une bonne personne, de mieux vivre ma foi catholique. J'ai prévu de reprendre des cours de catéchisme et de mieux parler à mon mari, de le respecter, de le laisser reprendre sa place de papa. Par contre, mon mari a été remué par mon changement si soudain de comportement. Car au niveau intime aussi, je refusais des relations conjugales et mon mari était perdu parce qu'il n'a pas la foi, il ne comprenait pas. Un soir, après une crise avec lui, il m'a enlevé mon oratoire. Il l'a déposé sur mon côté du lit. Il ne voulait plus de traces de Jésus et Marie chez nous. J'ai respecté cela pendant 3 jours, puis
j'ai tout mis en cachette sous mon lit, mes objets de piété, mes images, et j'ai prié en cachette. J'avais peur d'une dispute qui dégénère et je n'osais pas m'imposer. C'est alors que la prière des malades a fait son miracle. Le samedi soir, j'ai allumé mon téléphone portable et la chaîne s'est allumée en direct de Saint-Nicolas-des-Champs, mais c'était la fin. Il ne restait que la bénédiction des chapelets et personnes. C'est alors que j'ai voulu recevoir cette bénédiction des personnes pour moi. Je suis sorti de mon lit, j'ai cliqué sur mon téléphone, j'ai sorti mon chapelet de ma poche, je l'ai déposé, j'ai déposé aussi ma croix pour recevoir cette bénédiction. Et ensuite, j'ai fait le signe de croix. Et là, l'Esprit Saint est passé. Dans la minute suivante, j'ai ressenti une force. J'ai tout sorti de dessous mon lit. J'ai réinstallé mon oratoire. Je lui ai trouvé une jolie place dans mon armoire. Mon mari l'a vu, il n'a plus rien dit. Et puis, la minute d'avant, je n'y pensais plus. Depuis, je sais que l'Esprit Saint est passé me visiter à cet instant-là, où je me suis connecté, où j'ai reçu cette bénédiction. Depuis, il n'y a plus tous ces combats qui étaient dans ma vie, tout s'est apaisé. Dieu est vainqueur du monde. Merci Seigneur. Alors, nous allons maintenant accueillir le Seigneur, nous laisser aimer, rejoindre et bénir par lui. Nous pouvons lui présenter toutes nos demandes et tous ceux que nous portons dans nos prières.